da ku daramdaman keni. Buta kayu daramdaman nung mipagtsismisan. Yung mic, okay na la. Ay, kaninu ing commentator ini, ne? Atin tana keta, e. O, sige. Mayap a abak pu karing sabla, magrosaryo ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Deng misterios a kekatamung pigunaman, apin la ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misterio ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ibie mu pu kekami ing kekang kasaupan. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu king Birhen Maria at karing apostol. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria anting Reyna ning yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. Arkanghel San Rafael. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan inyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan inyang kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang ipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Alex Branzuela Jr., a manuknangan Zaragoza, Nueva Ecija, at Miss Crizel Sicat, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king May 4, 2021, a maganap king Repository of Virgen de los Remedios, San Jose, San Fernando, Pampanga. Mr. Melvin Liangco, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Jenna Arguelles, a manuknangan Porac, Pampanga, makatakdang kasal king May 8, 2021, a maganap king Saint Catherine of Alexandria Parish, Poblacion, Porac, Pampanga. Mr. Aris Medina, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, at Charmaine Lakayanan, a manuknangan Calulut, City of San Fernando, makatakdang kasal king May 16, 2021, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, San Fernando, Pampanga. Mr. Glenn Brian Lacson, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Mary Kay Parico, a manuknangan San Agustin, San Fernando, makatakdang kasal king May 15, 2021, a maganap king Saint Augustine Parish, San Agustin, City of San Fernando. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Luz Angeles, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Eduardo and Frida Gomez, Aguinaldo and Estelia Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Remigio Soto, Joyce Macapagal, Julian Bariwan, kambe da pu ding karelang pamilya. Antimurin para king special intention da ri Romalind and Rachel Gomez, Cristeta Layug Taran, Encarnacion Bernardo, Jesse Salak, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Ria Cruz, Maria Norin Mendoza, Councilor Ron Dungca, Primo Kayanan, Amelu Bacani, kambe da pu ding karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king kebaitan da ri king 65th birthday nang Romeo Gopez, king 3rd birthday nang Josiah Mago, king 75th birthday nang Prudencia Lagman, king 40th birthday nang Chi Gopez, king 31st birthday nang John Paul Robinson Gopez, para king birthday da ri Marilu Fernandez, Josephine Quizon, at Remedios Gopez. Antimurin iyabe tala para king quick recovery da ri Venus Jing Alcalas, Aldrey Louis Pineda, Mr. and Mrs. Lloyd Makatangkay, Angeli Macapagal, Delita Basilio, at king successful operation nang Sedi Fabiliano. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary da ri Antonia, Martina, at Raquel. Para king 9 days nang Marcelina. Para king kaladua da ri Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Gregorio Junior, Francisco, Leonor, Noli Senior, Edwin, Brigida, Rogelio, Romeo, Raymundo, Lourdes, Arnel, Tatang Mau, Mary Ann, Adelaido, Emiteria, Rita, Arturo, Maria Carla, Virginia, Victoria, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Darwin, Rafael, Teresita, Fernando Senior, Sergio, Maria, Augusto, Normalito, Mario, Rosita, Aurora, Juanita, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Atyu tana pu ngeni king katlu nang Domingo ning pamanyubling mie. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. Sablang tanaman, Misa king kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni duku tamu king Ginu. Meko keni samba tamu king Ginu. Malaus king bale na ini bie tamu. Alang anggang kapurian idaun tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu. Purian ya king masayang kulisap. Malaus tamu kambe ding masayang pusu. Sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Bustan yung tumula ya ing banua. Bustan yung tumula ya ing yatu. Bustan yung ding marangle at sablang tanaman. Ikulisak ing kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe taya pung pagmasusyan ing katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie, at kaniting misa damdaman taya ing Ginu ngana, e ku multu, e ku mamatakut, nune magdala kung kapayapan at kapanatagan kekayu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ginung Jesus, papakit mu karing alagad mu ring kekang gamat ban maging gamat mu kaming matabe king kekang balayan at miyangat karela. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, papakit mu karing alagad mu ring kekang bitis ban tukyan da ka karing taung mapagal na't siralub. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, papakit meng sugatan mung kalatalindikingan ban antabayanan mi la ring sablang danupan king lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ita ngan pu, ligaya king Dios. King kakatas-katasan at king yatu kapayapan karing taung mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka, pauling maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu Anak a bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, pagmulan ning sablang katutuan, misan ing metung a balayan atsu king karalumduman, mekiramdam ya king kekang amanu at tikyan ne ing kekang anak, kabang mibabangun yang ibat king kutkutan. Pakiramdaman mu ing panalangin na niting bayung bait a balayan, at pasiknangan me ing kekang Iglesia, ban apakibatan na ing aus mu. Mibangun ke sana at makalual king sala ning aldo, ban makatalakad king kekang arapan angga king munag ning alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Nganang Pedro karing tau, Ing Dios nang Abraham, Isaac, Jacob, at ing Dios ding kekatang pipumpunan, ya ing pepaligaya king talasuyu nang Jesus. Dapot ikayu ing peparakap keya, at kaybat sikwil ye king arapan nang Pilato. Bista man buri neng ipabulus Pilato. Banal ya at mayap. Dapot sikwil ye at melaus yung inawad kang Pilato, antimong dapat nang mayap kekayu, ing pangabulus na ning metung a mekamate tau. Samantalang ing panibatan na ning bie, ya ing pepapate yu. Makanyan man, pepasubyan neng mie ning Dios, at inggil kaniti, ikami ring babie patutu. Ngeni kapatad, balu yu king ikayu at ding kekayung mamuntukan, e yu tune balu ing sablang depatan yu kang Jesus. Makanyan nang birian metupad ning Dios itang pepaula na nang makapauna. Inyang king kapamilatan da ring sablang propeta, sinabi na king ing keyang Kristo, dumalan yang kasakitan. Inya ngeni sumisi kayu at magbalik lub king Dios, ban luminis kayu at mipatawaran la ring kekong kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Pakibatan mu ku sana, O Ginu, makatuliran neng keka daralung ku. King kaligaligan, liligtas mu ku. Lunusan mu ku at pakibatan ing dalangin ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Ganakan yu king makapagmulala ing dapat ning Ginu karing tapat keya. Pakiramdaman na ku ning Ginu, potang keya mamaus ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Ding dakal karelang kukutang, ninu ing makaibie kanuanan kekatamu? Lunusan mu ke sana, O Ginu, ing lalung maragul a tula, pagkalub mu king pusu ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Payapa kung magkera at agad-agad mipatudtud ku. Uling ika mung bukud, O Ginu, ing makaibie kapanatagan king lub ku. Lunusan mu ke sana, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Pakamalan kung anak, susulat ku iti kekayu ban e kayu mikasala. Dapot nung ating mikasala kekayu, atin tamung talapamilatan king Ibpa. Ing talapamilatan ya i Jesucristo, ing talapamilatan a e mangabiran. Uling i Jesucristo mismu ya ing menatbus karing kasalanan tamu, at aliwa mu karing kasalanan tamu, nune pati na karing kasalanan ding sablang tau. Balu tamu king akikilala taya ing Dios, nung tutuparan tala ring keyang kautusan. Ing sasabing balu ke, dapot e na la pamintuan ding keyang utus, iti malaram ya, at alayu keya ing katutuan. Dapot ing tutupad karing amanu na ning Dios, ganap na ing lugud na king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ginung Jesus, gawan mong malino ring amanu kekami, palablaban mo king lugud ding pusu mi, potang pakisabian mu kami. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ding aduang alagad, belita reng milyari king dalan papunta Emaus. At nung makananu reng akilala ing Ginu, inyang pemirasu ne ing tinape. Kabang babalita ra iti, kabud-abud i Jesus mismu atyu busal da. Ngana karela, "Ing kapayapan manatili kekayu." Dapot mengatakutan la't mengilabut, uling bala ra multu ya ing akakit da. Inya nganang Jesus karela, "Bakit magugulu kayu at mikakunu? Lawan yu la ring kakung gamat at bitis at kilalanan yu king aku't alang aliwa. Salatan yu ku bayung akit. Ala yang laman at butul ing multu, dapot atin ku antimo ing akakit yu." At pangasabi na niti, pepakit na la karela ring gamat na't bitis. E la pa murin maniwala, uli na ning maragul dang tula at pangasdan. Inya kitang na karela, "Atin kayung nanumang apangan ken?" Dininan deng kapirasung ning nangayasan, kinua ne iti at pengan king akakit da. Kaybat na nita ngana karela, "Ing amanuan ku kanitang kayabe yu ku pa yapin iti, kailangan ing matupad ing sablang misulat tungkul kanaku king batas nang Moises, karing libru da ring propeta, at karing dalit." Kanita biklat na la pamisip barung aintindian ding kasulatan at sinabi na karela, "Anti kaniting makasulat, kailangan yang dumalan kasakitan ing Kristo at subli yang mie king katlung aldo. At king lagyu na, ing pamanisi at kapatawaran ding kasalanan sukat mipanaral karing sablang bansa, magmula keti Jerusalem. Ikayu ring testigu kareting sablang bage." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Siguru pu reng medyu kasising edad ku, daramdaman ye ini. Supung anak ka kanita, kaybat mekipate ka. Deni pu kasing koya ku dakal la e, mas matua kanaku. Potang kayi mu kanta, pitustus da ko pang lakwas, pipate ra ko pang lakwas, nang pu sabian da, "O, e miata la balugbug o, e miata la balugbug," ngara. Nung aku pu ing makipate, subukan mental la ning balugbug, tumbukan da ka, ngaku, "Manasakit ka kanaku." Ay, mua ka e, nya pin pu agad dang sabian, "E miata la balugbug." Sung tela na ka pin naman, umpisa na na ning pate, ngana, uling ating mua keka. Makanyan mu naman pu kareng miasawa. O, e ko pu mag-deny. Potang atin kong LQ ing mister, o atin kong LQ ing misis, e wari. Nang sabian mu kaya, e ka lalapit kaku. E ka lalapit kaku. O neng lakwas ya pang lumapit keka, ne, potsa ka na ka maibug talnan, nang sabian mu, "Don't touch me!" Nga mu, mukha ka. Anak ka king kasakit a lub, e me ka bisang patalan, uling atin mua keka. Neng kai pu e mu mua ing magtulak para e na ka tatalnan ning metung a tau. Ngeni pung panaun a iti, marine tamang sabian, pero pamaniwas. Potang alimbawa, atagkil na ka ning metung a tau, e mamako keng siping tamu. Psst, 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 psst. Ole, wari. Potang atin mitagkil keka, agad-agad, alcohol, alcohol, alcohol. Ikwa ku na pung mengabakbak gamat keng kakay alcohol, ne pu. O yan, metung yang katutuan kekatamu na istung tigkil na ka, lalu na e ko masanting a ugnayan, aro, pate yan, aro, mimua ya at e bisang patagkil keka. Nya pin pu kening ebanghelyung dimdam tamu ngeni, aintindian taya ing Ginung Jesus. Anyang lapitan na la rening aduang alagad, mikakunu la, mitakutan la, bala ra manakit lang multu. Nya ngana karela, atin kung laman, atin yang butul ing katawan ku, ngana, me keni, talanan yu ku, tagkilan yu ku, salatan yu ku, akit yu king yaku pin iti. Nanu ing buri nang sabian? Ane pu kanyaman ing pahiwatig na nining ebanghelyu a iti? Last week, e wari sinabi ku kekayu, anyang pakit ya karela, kaybat pigkalub ne ing kapayapan karela, e mu misan nune mekatatlu, nga kung sinabi. Bakit? Ngeni, balamu mu ing sasabian na, e na ku man mua keni. Tagkilan mu ku, yan tagkilan mu ku pabalugbug, e ku mimua, e ku sabian keka, "Don't touch me," e da ku mag-alcohol, ne pu, potang telanan mu ku, uling, balamu mu sabian na, ala man kaku ita. We start a new life together in the resurrection. King pamanyubli nang mebie, bayu ngan ing sabla, pati na ing ugnayan king metung at metung. Anti na mung sasabian karela, "I'm open to a new relationship with you." Makabuklat na ku na naman. E wari pu, neng kaisung munta ka keng metung a tindahan, ne? Kaybat medyu mamahalin la deng titinda ra. Ating makakabit karin, "Please do not touch," ngana. "Ask for assistance." Lamor ku nung abalbal me, ala kang pamayad mu. Pero ita pin e, ita balamu pagmaselan la, e la pwede rin. Ing Apung Ginu, anti na mung sasabian, ala ku mang selan. Keni, tagkilan yu ku, makabuklat ku pasibayu para king ugnayan, king bayung relasyun kekayu ngan. E ra kayu sisian, e ra kayu parsalanan, e ra kayu sumbatan, ngana mung sasabi. Kapatad, kening ebanghelyu, dening alagad mengatakutan la, uling bala ra manakit lang multu. Anti na mung sasabian ning Ginu, e ku multu. Keni, lumapit kayu. E ku mitatakut, e ku, ing multu, katakutan ya. Ing multu, panginlagan ya. Pero ya ngana sasabi, ali kayu, lumapit kayu kanaku. Dinan da kayung kapayapan, dinan da kayung kapanatagan, dinan da kayung panatag a pilubluban, e kayu mitatakutan. Kaluguran kung kapatad, nung ngening panaun a iti, mekad ing multu, ya pin ing pandemya, ya pin ing krisis, ala yang butul, ala yang laman, pitatakutan taya, ne pu, at kaybat, ala tang kapanatagan, alang kapayapan. Ing panagkat ning Apung Ginu ngeni, tagkil tamu kaya. Kaya tamu mika kapayapan, kaya tamu mika kapanatagan. Keta pung ebanghelyu nang San Juan, baliktad ne man ing sasabian na, "Touch me not, noli me tangere." E yu ku tatalnan, ngana kang Magdalena, uling e ku pa pepaitas king banua. Nanu ing consistency ne? Ali. Mengaring sasabian na ning Apung Ginu king pamanyubli nang mebie, physically, e ta ne manatalan. Ale? Pero makananu ta makatalan kaya? makatagkil kaya. Yapin pu itang potang ding amanu tamu, makatagkil la king amanu na. Potang ding dapat tamu, makatagkil la ketang dapat na. Makaayun la, e la salungat kaniti, tune tang makatagkil keng Apung Ginu. At nung makanini ing kabilian, kaluguran kung kapatad, kanita tamu pu mipanatag, kanita tamu kamtan ing kapayapan na ning Ginung sinubling mebie, e tamu mo wari manasakit, e tamu manamdaman karetang miyayaliwang takut a daralan na niting pandemya nga iti. O yan pu ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu. Panikwanan tamung wa, paselan nang paselan, pasakit nang pasakit, ne pu, dakal la deng mangaranup-danup, dakal la reng mangayawa, dakal la pu ding mamamate. Pero sana, ining katlung Domingo na ning pamanyubling mebie, ing panagkat na, tagkil tamu kaya. Ing bie tamu mismu, makatagkil ya king bie na. Bang kanita, mipanatag, mipayapa, at midinan tamu pung karatunan king kekatamung bie. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ning Ginung Jesus, busal tamu, manalangin ta keya at ngatangan pung sumabi, Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pagkaluban mung sala retang e makibalu keka. Bustan mung makiramdam la kang Apostol Pedro at king kekang Iglesia, kabang patutu la king pamanyubli mung mebie, inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, patawaran mo ring mabibie king pamikasala. Bustan mung makiramdam la king apostol mung Juan at king kekang Iglesia, samantalang tuturu ro ring kekang kautusan, inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pagdala mung tetagan detang masisira lub. Bustan mung makiramdam la karing alagad ning Emaus at king kekang Iglesia, kabang sasalita ra nung makananu ra kang akatabnu, inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, manatili ka busal mi a kekang balayan. Bustan mung makiramdam ke king makasulat king Biblia dikil keka, at bustan mung amunan na kami ning kekang amanu, inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, manatili kang kayabe ring sablang pakamalan at ipanalangin mi. Pakiramdaman me ing kekang Iglesia, kabang panalangin na la, inya ngaming manalangin. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. King kasalpantayanan at kapanaligan, manalangin ke keka, O Ginu. Bustan mung sumulung ke king bie mu at lugud ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tingkap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tingkap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie tala kaya ding ain ning gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan, ibie taman kaya. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting regalung ibat king kekang Iglesia. Ing maragul a tulang pigkalub mu kekami, miras sana king keyang kaganapan karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Ya pa mu rin ing kekaming pari, ing kekaming talapamilatan a parating para king kapakanan mi. I Kristo, ya ing biktima e na mate kapilan man, ing Kordero a misan mete na, mabibie ya manggaman king alang angga. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie, manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Inya pala ding pusu ta milalaplap la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ala ya kanung laman ing kutkutan, ngara ding kayabe ming minta karin. Nukarin ya i Jesus, nukarin ya ing Ginu, nanu ing mipapalitang mabie ya. Inya pala ding pusu ta milalaplap la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Kapurul da naman ding isip yu, angga ngeni e yu pa paniwalan. I Kristo kailangan yang dumalan kasakitan, bayu ya lumub king keyang kayarian. Inya pala ding pusu ta milalaplap la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Lalbug ne ing aldo, daralu talumdum na. Me keni Ginu, abayan mu kami. Me keni na, o Ginu, me keni na king bie mi, misulu-sulu king bie at kapanayan. Inya pala ding pusu ta milalaplap la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mong waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, balikdan meng mitmung ganaka ing kekang balayan at kapamilatan da reting misteryu ning Paskua, idala mu ke sana king ligaya ning pamanyubling mie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Although third Sunday pu ngeni, pero ala pung second collection. Kasi pu ing April, makarikil ya pu king Tierra Santa, yapin pu ing libingan na ning Ginung Jesus, at anya pung Good Friday, deta pung mekatagun mapilan, mekapagdaun la, mekapag-offer la pu ketang pamamuge king krus, pagbaw tamu, kaybat atin pung offering. So, reta pu kanyan ila ring magamit para pu king third Sunday second collection. At keng Domingo pin pu, simple pero makabaldugan pu sanang kapagmasusyan. Yang makasimba tamu, yang e mu mang keni king pisamban, yang ke mung live stream para pu keng misa na ning Mayap a Pastul. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a yabak pu kekongan. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace. Let us wake in the morning and be filled with your love, and sing songs of praise all our days. For your love is as high as the heavens above us, and your faithfulness as certain as the dawn. I will sing forever of your love, O Lord, for you are my refuge and my strength. You fill the world with your life-giving spirit that speaks your word, your word of mercy and of peace. And I will sing forever of your love, O Lord. Yes, I will sing forever of your love.